Dé. Oh, Beli Dédot, apa ada né, Beli? Adi apa ada, Luh? I Gedé ja, I Gedé. Dudun, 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 dudun. Kundangan ada sing inget jak kundangan. Dot, Beli Gedéné nak nu pules, nah jani ba kal kedundun. Beler kéngkéné, Gedé. Adi ngajak makan gratis. Adi sing bangunan. Ngalih, Luh, ngalih, Luh, dundun. Beli Dé, Beli Dé, bangun, ajaka makan gratis jak Beli Dédot. Nah, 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 Dot, ba kedundun Beli Gedéné, ancangin malu nah. Nah, nah, Dék, nah, nah. Ih. Beli Dédot, Beli Dédot, dija sing ada nak makan gratis, luh-luhé dadi bareng, apalagi jani baas mael. Sing, né khusus laki-laki, anak ngébat, ngébat, Dék, ngébat, nyan, besut ngébat, kan begitu jak umi, gitu, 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 Mi. Adi sing dadi bareng anaké luh, Beli Dédot, nyan sing ngelah acarané né. Ané ngelah acarané né, timpal beliné, gitu, nak WA-né ibi, Dot, mai nyanan jam 4, ajaka ya ngelawar makan-makan, gitu, Dék. Kan jam 4 soré kundangan, adi ba jam 7 semengan ba mai. Karena rajin, Dék, kundangan jam 4, iraga jam 7 pang ba ditu, gitu. Itu né sebetulnya, Dék. Dé. Semengan gati, Dot. Nah, né, masih, masih, Luh, masih, masih. Yuk, Dot. Berangkat. Ah. Main, main ngalah né. Malu dé, Nén. Né mara jam 7, onén bangun lagi ngelagai. Santai ya, Luh. Wih, sarapan. Wih, keleng. Apa, Luh? Negak, Luh, negak, negak, Luh, negak, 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 negak. Santai, santai, santai. Kan itu karena semengan. Langsung ada apa? Ah, anaké duduk undangan, Bu. Pisang koné lakar megoreng dé. Paling lagi jog negak. Paling jog negak, wé, santai tu yang ditu dé gitu. Jadi poinné, iraga santai, Luh, di kopi dini. Yang itu pang dadi jog iraga negak santai. Apa tu tenteng minyak? Wih, ini mesti di kopi, ben ini gitu. Oh, iya, iya, ngopi lu dini. Pang sing remosan gitu. Pang nah iraga disiplin gitu. Wéh, jadi rugi untuk apa dari, oh? Nah, jangan bangun semengan. Nah, kan oké ngatuin cai kan oké meliang lagi semontor oké né. Sering-sering menguntungkan gitu. Nah, nah, udah cocok. Nah, ini udah. Kena kopi dah, nah. Nah, nah. Ini telah, Beli. Kopi lah. Ayo, aja nih, kita. Oh, betul. Oh, nah, nah. Nah, nah, nah. Aduh, apalagi Bang Kopi. Be, be, be deh, be. Ya, kan. Aduh, di rumah masih panas sih ngopi yuk. Kejang lau. Men apa men kabuk undangan? Yang berapa? Anak undangan jam 4 lah ke. Jam 4 deng, mababan. Jadi lagi kemu silaturahmi modelnya, silaturahmi lagi kengken. Weh, Swastiastu, ketang den, tuan rumahé. Oh, yang cara sengkake asal be, itu senake ngelah gaé, asal be Swastiastu, kopi deke. Kopi. Asal be ada kopi pasti jaja, pasti liu itu deh. Itu deh, seliden raga kemu gitu. Oh, deh, pekake deh. Ye, pekak. Kak, wéh. Mémé, Kak, mémé, Kak, mémé, Kak. Ih, Swastiastu, Kak. Mémé, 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 Kak, mémé, Kak. Mémé, ini, Kak, Kak, ini. Udeng-udengan, semengan. Oh, Kak, mudeng-udengan. Kal kundangan, Kak. Jam kuda kundangan? 4, Kak. Koné kundangan jam 4. Adi semengan suba meseh, ba mabayas. Kéné, Kak, iraga selidan kemu jam 7, istilahné ngaturang ayah. Mayadnya iraga ngopin kéto, Kak. Kéné nah cening nah. Dé nyén kadéna pekak ngajahin, pekak bedué. Yén cening semengan gatiné kemu, au yén ada tuan rumahé. Anak undangané jam 4. Kadén anaké ngelah gaé jeg nyokot pipis, cening kanti semengan degdeg ngemalunin kemu. Sangkal jam 4 cening ngundang, dopang bedikan ngonyang. Yén jani cara cening kéné to, ada basangné gedé, ada beri gedugrig jani semengan kemu. Ané basangné gedé, pasti ba duang ingka kal nyemak nasi. Ané berig, bisa wék wadahné kresek, darang nasi anaké. Kéné san, dé nah, Dédot masih pekak ja, ngorain. Lamun acepan kundangan, nah jam 3 kemu. Nah, neked ditu bates kopi, nah, kramana maan ngidih senaké ngelah gaé. Tapi yén jam 7, magenep tanggunga lakar. Sarapan kondén Dédot jak Gedé. Nyana kondén bin makan siang, bin. Bin soré, bin. Konden maan nyemak gaé. Ping telu ba makan. Konden kopi, konden bén roko. Anaké ngelah gaé to anak berusaha pang sehemat mungkin. Sangkal ia ngorahin nyama braya, pang brayané nyemakang gaén. Tuan rumahé pang dadi nyakanang dogén abedik. Oh, gitu, Kak. Eh, ternyata munyin pakaké né panutan gati. Aja nak lingsir, oh. Maluan nawang uyah, yo. Nah, men kéto, Dé, Dé, ngupin, oh. Padahal men nak ngelah gaé, oh, Dé. Nah, kok begitu, Kak, ngarin, nah. Nah, Kak, nah. Cang maluan malu. Kak, mana nah? Ampun, ampun, nah. Nah, mani baju munin. Nah, men kéto, Kak. Kak Déni ba malu, nah. Kar kalian ngarit malu. Yana, nak, bukunané ngenang kopi, Kak. Aduh, nah, Kak, nah, ini lu, Kak, nah. Aduh, kéné-kéné dogén generasiné. Undangan jam 4, jam 7 suba meseh. Kalau seseletan sing ngaba. Kadéna nyemak-nyemak gén anaké ngelah gaé pipis. Sing tawang nepes-nepesan. Anaké kundangan, lagat nagih makan. Sing ada makanan, énggalang laib ka bucu. Murda ditu jak timpal-timpal ngorahang kurang persiapan. Ngorahang anaké ngelah gaé mairit-iritan, demit.